Nyakple wenye amesikenye baraba. Miawe jebe wakara atingu. Miawe jebe wafiafu. Miawe jebe watwa atamfo. Miawe jebe watutalen kumena. Vonovi nye dengle nya shanti na kobe. Nukataye mevanye nyekli oyo. Yo vanye apeto Yesu Kristo. Yo vanye Yesu ke oyo na be Kristo la yo. Elabe doma tayo vado. Bena nyeklo mi akpo dede. Bena nyeklo mi akpo hoho. Bena nyeklo mi akpo agbe mavo. Novinye. Owenye baraba. Owe wanu bara. Yawe wanu bara o. Novinye. Don kujibe. Owenye baraba. Vo over odeo. Okona o. Mekae kona o. Yesu Kristo. Bible a glorifié nyere pena. Me amo nya nye amo nya onye bana enu gbegble wala onye. Kele obe kele ema yimela gatoade si amo nya la. Onya me convict onye. Le afiole de egakpome. Onya me convict onye. Onya nu gbegble ke wo. Menye sio le ji ile Afrika yigbaji ogbe le Togo yigbaji amere gbolonya jojo wale de gafe nya o vo barabasiala ewo enu vovo vo yenwu yobo ne dasile Kristo ya mo wona ne ko eraji de gwebe eya mo wona ne ko la mi kwale siko o plida eyama wo vade ko eyama wo gbegbele ko no vinye miawe nye baraba so miawe nye baraba o mi Yesu va ho mi apetefe eyata egbe kenye filaya milmida kere kosirame ye amesiamele gbogbobe yele Pâques dumla novinye Bibla bonami bana ela bana maufia rufela menye nundudu ple nunono o ke jojo nyenye ple mutifafa ple jijo le gbogbo kokeme bomuye maufia rufela menye nundudu ple nunono ke jojo nyenye novinye atom jojonye yomea atom ti entifafa yomea eye jijo popo le gbogbo kokoeme atom swasiwa bena miao abe togo vionea mi atom ano jojonye ya mebliboa ye mi ade mi alo kofia ben yatefe miao nye baraba sewo ke tefe Kristo va kudo be azola il faut faire un soumis assis que menye ndudu ple nunono que bo jojo nyenye ple unti fafaye ple jijo ke le gbogbo kokemenamiye o novio mi do la senyanye sia gome la be eleve mi ase gome car le royaume de Dieu ce n'est pas le manger et le boire, mais la justice, la paix et la joie par le Saint-Esprit. Certainement que le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire. Pour que tu puisses prendre ton temps de Pâques, pour te réjouir dans les boîtes de nuit ou faire du n'importe quoi. Non, c'est plutôt la justice, la paix et la joie. Poursuis la justice à partir de ce jour.
et que la paix règne dans le pays, notre cher pays, le Togo, et que la joie soit dans le cœur de tout un chacun de nous. C'est ce que Dieu veut de nous. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but the righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. This, the kingdom of God, is not a matter at all of eating. That you may take this Easter, just eating, drinking. No, it's not a matter of eating. It's not a matter to do wrong thing by drinking in the nightclub. But it's about the righteousness. It's about the peace and joy in the Holy Spirit. Let the joy come in the heart of the people. Through this time of Easter, my brothers and sisters, it's not about eating. It's not about drinking, but righteousness, hallelujah, peace and joy in the Holy Spirit. Novinho, le boko que le miaklom la, mido la senusia gome yui, bena eyi yamela, menye ndudu, la bosso some, menye nono amwaha, ano yim, bele Easter alo le Pâques du. Alors le inkekenyi sike vedo Kristo onamila dumo ke enye jojo nyenye yomejeje ple ntifafa didi ple jijo popo to gbogbo ke le miamela me no vinyo eleve vie be mi aselusi akome o enye Barnabas vaila enye Barnabas vaila for Kristo ba khore mi atepe ke ya kemile kudojire le kemile kudojido be mi andunu adifo be le mi anu aha soboa o bibla bana meyene ne mayo ke nu ke nye esiala mi adi jojo nye yo memo plenty fafa na mi anono be jijo popo na do ji o me le gbogbo kokwe la me bomuye no vilo lo to begale kuku denami benanya sione wodo e na po epe kucheche le miato moto le sia fa gbeme bena du kosi kenye Togo to duari nyokata miano agbele jojo nyenyeme alebe ntifafa na va e jijo popo na gare ji okatame amero mano jijo pom jijo bidon pom e amero ano ofukpemo nyokata jojo yeyo mianje le Pâques peut que yajia et yabo wada si les prisonniers ont ti et yabo wada si les prisonniers ont ti les gakpome prisonniers politiques ble a monsieur kata les gakpome la odo la da si le ont ti nenye be nyatefe mi se Pâques alors Easter comme tout toi oh a monsieur le a me ode gakunu kunu toi odo la da si le ont ti no vi e nu ya ope gbe mi adora le Pâques ngolia Bedami le kudo dosi ke Kristo wonamia de le deux wonami e ya ta o ha wode le dole la fide egbe wode le dole la pome wode le dole de no vi o ntwa gbonti wode le dole de amerefe pe nyonan e na pobe ya ina ma fa no ha ma ha no vi yo be de kuku be apeto pe bedi se ina o do chotilo ma one ira je plu e de ira apeo e ira keke o kata bena Yesu Kristo fa chitatichi ke chinami e onabe mia ha mi kpofufu choma fo edema fo be mi toko chomia fa nouveau me yemi tozi amajojo ne la be mi anda gbe jojo yeme e mi afurpu awonu de sel jojo yeme be tifa fa kele le choma ogbona togo du kwa le togo viola anya mi kata tolu le Yesu Kristo fa kwachi o ila mi kakaka be mi se agbenya siao emi wanti do hande maka le Yesu Kristo from kwaji amen
yesu yo oyira ma ololo avoiture là yo tout faut que mission et pour comme il a fait egoya oyira mi to le siata yesu konkoma amen